3-0 niðurstaða, hver er svona fyrstu viðbrögð? Bara frábær tilfinning að spila góðan kröftugan leikina fyrir framan okkar fólk og troðfullu völlur og mikil stemning og hérna mínúti mati frábær leikur sem segja seinna álugur þannig að þetta er bara virkilega gott kvöld í Kópavoginum. Við héldum við erfaringum í rauninu heljataki, hversu nálagt svona fullkomnir farmistöð myndirðu telja þetta vera? Það er alltaf sigurum fyrir bætingar og það var að vera en þetta var mjög gott. Við held ég fengum ekki færa á okkur nánast, vorum heldur boltanum vel inn á liðsins og gáum hann ekki frá okkur pressu og mjög stíft, mjög hátt uppi og hann fljótur að vinna aftur mjög góður í rífressu að vinna boltan aftur. Sóknarlega fannst mér kannski sem getur aðeins meira flæði eða sraðara flæði þannig fyrir álega en það kom síðan seinna álega og mér finnst aldrei spurning sem eftir að seinna álega byrjaði. Myndur þú segja þetta að það hefði verið svona drauma tími til að brjóta í sinna bara í rauninni með flautumarki í fyrir álega? Já, það er það náttúrulega, það er þetta ef þetta kemur inn í leikinn til að vera þéttir og gefa að færa sér og höfðu gert það, við erum ekki hálffæri en ekki dauðafæri og breytir þetta svolítið kannski þeirra upplegi í seinna og líka vera allt innlendir eittin lundir og við göngum svo sannar á lagi þannig að þetta var frábært tími fyrir margt spurning. Hefur verið svolítið saga eitthvað síðustu tvö tíma þannig að þið hafið svona átt erfiða byrjun en núna eruð með fullt hús og er svona má segja fullkomna byrjun. Hvað svona eruð að gera öðruvísi núna heldur en það kannski hafi verið að gera? Já, við reynda vorum með fullt hús eftir þeirra leiki fyrir tveimur árum líka og svo erum við brasið fyrra. Það er erfitt að segja, þetta er svo litlu hlutinni sko, hvernig er sveiflast einhvern veginn og það getur verið með fleiri stiga eða jafnvel færri en munun er kannski stöðuleikinn, við erum spilaði þetta hérna þegar leikinn eru á sama liðinu. Við erum samt með frábæran leikmenn og bekknum sem gera sterkt tilkall til að spila en stöðuleikinn er oft líka góður og menn eru virkilega góður rytma og orðnir líður vel í kerfinu og leikstílum og þetta er svona kannski svolítið bara áframhald af sendipartum og tímulegu fyrra. Ykkur voru að hafa ágjara því að þið voru ekki með framherja en Ísaksnær hann er heldur betur að svara kallinu. Já, þú veist. Já. Ísak er svo sem að spila svipaða stöðu og Árni spilaði fyrra og mörguleiti hefur sömu eiginleika og skila sér sömu svæði og gerir sömu hluti og það er rauninni lítill munur að því sem við gerum núna í fyrra. Ísak auðvitað byrjaði þetta frábæla og skoraði fjögur mörk og lagt upp mörk og samanskapi Kitti gera frábæra hluti í nýjunni eða hvað mér vilja að kalla það og Jason síopnandi út í hægra meginn og þeir sem hafa komið inn þannig að svo sem bara svipaði fyrra þannig að við erum svo mikið ágjur af því hvort við verðum með reynilegt að nýju það ekki. Þetta er bara, þetta er svo fljótandi að við erum með marga menn sem geta skorað mörk og lagt upp mörk og þannig að við höfum aldrei rauninu paniki yfir því og Ísak bara búin að vera virkilega góður. Þið farið upp á Skaga næst og þeir ánum heldur betur sýnt það að þeir eru að byggja alveg víð upp á Skaga? Já, ekki spurning og mikil stemning í Skagaliðinu núna og ekki bara stemning, þeir eru bara með frábært lið, bara hafa sótt mjög sterkar leikmenni vetur og búin að búið til gott lið og unga strákarnir sem hafa verið að spila síðust ár orðinni betri og Skaginu með gott fótboltalið og einmitt mikil stemning í kringu og það verður bara verðugt verkefni að mæta þeim, ekki spurning. Gangi vel. Takk hérlega.